Абон хорз, Филипп. Дзӕбӕх мын у дӕ бон хорз. Дӕхи куыд хотыс дзӕбӕхтӕ? Мӕхи дзӕбӕх хотын, ӕрмӕст мын ӕцӕг у чысыл уазал. Уазал дын у? Уазал та мын у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, худ дӕр скодтон, мӕ тагъд кодтон, цӕмӕй та демӕ фембӕлон. Ӕмӕ та ирон ӕвзагыл адзурӕм, ӕмӕ та Мӕ та схъарм ай, нӕ? Схъарм ӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, да. Тынг хорз у. Цӕй уӕдӕ, уый хорз у, фӕлӕ ног аз ӕрхӕццӕ кӕны. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй уын ацы ног аз балӕвар кӕна бирӕ хорздзинӕдтӕ, цыдӕриддӕр ӕвзӕр ӕрцыдис, уыдон та зӕронд азимӕ ахӕсса. Ӕмӕ цӕмӕй бирӕ мит уара. Ног азы хорзӕх уӕ уӕт иуылдӕр. Лӕппуйы форстӕлмоны Дӕ бон хорз. Кӕд дӕ бон у? Дӕ ном цы хуыйны? Георгий. Георгий, дарус цасу? Метр 97. Метр 97. Ерен ай дӕ бон уыдзӕни иронау зӕгъыны? Зӕгъ-ма, Томас. 97 сантиметр. Ой, куыд дзӕбӕхӕй загъта. Хохи яслаг. О, дӕу кӕс-ма, мӕнӕ нӕ миты нӕ, орӕ ма кӕс хӕхтӕрдӕм, ничи дзы зыны. О, куыннӕ зису. Морыдзы. Мацмол нам нервовох судани мохмада. Рорзани чага. Уӕд мӕ ми фарста кратикам. Миты кой скодтат, ма мӕ фӕнды бафӕрсын. Снежинка иронау куыд уый зоныс? Зӕгъӕм нӕй. Зӕгъӕм нӕй. Зӕгъӕм нӕй. Зӕгъӕм нӕй. Ды ройдой, я фыццаг домгӕнды зӕгъ, тоз. Миты Тъыфыл. Тъыфыл, миты тъыфыл. Миты тъыфыл, Снежинка. Уымӕ, уымӕн офта, эй, най Мухтар на, сытто Мухтарай, госытто ма, цӕмӕй зӕгъын, опороход кӕнӕм, уыцы хос кӕнӕм, иуылдӕр Снежинка, зуны зӕгъын, одамай, возуны дӕр. Боже мой, не взог зуны. О, да. Цӕй табақ зоқты, не взог зуны. Дома школьник. Кӕцы классы дӕ дӕ фӕхъоф? О, дӕсӕм классы. Солдылса. Дӕсӕм классы. Цыппар хистӕр дӕр у. Хофысӕй хсарда, кӕцы кӕцы скъола? Эткод снеговик. Митын додо. Митын додо снеговик. Меyo кӕд митын додо Дед Мороз. Ма Дед Мороз афтӕ хуыйнынц, ма Снеговик дӕр афтӕ хуыйнынц. Нӕ, Снеговик та митын лӕг фӕхонынц, ӕз ӕй афтӕмӕй зонын. Митын лӕг, митын додо, ну... Мамо, Снегурочка Снегурочка та куыд у? Охо, Митын, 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 тынг роз. Тынг хорз. Ма это цы хуыйнаг у ёлка та, новогодняя ёлка? Ногазун? Нозбалос. Нозбалос. Офта ёлка у нозбалос. Мама Johan фарста, нозбалосы кой скодта, мама нозбалос, аня цуппыл ваем бойдауцы дар, мацу. Зӕгъӕм, офта куыд орайзоныс, куыд куыд айзоныс? Звездочка, стола, иронау та стола. Йӕ сӕрыл вӕййы стъолы. Ӕнхъӕлдӕн фыццаг ӕви дыккаг у. Фыццаг уыди. Ма Филипп иу лӕппуйы фӕрсы, дӕ уарзондӕр поэттӕм чи у? Лӕппу йын цы загъта, уый нӕ зоныс. Мӕн чи загъта? Филипп цы дын загъта? Нӕй. Вӕццӕгӕн рос на бомбарсто ма форст, ма ой дӕр офта уарзондом мын нӕй. Ма зӕгъӕм да ма раттом уыцы форст, дӕ уарзондӕр поэт чи у, уӕд цы зӕгъдзынӕ? Ис нахи таккота кустой куй ракӕнджена. Таккота Леоны фырт кустой. Кӕцоз райгуырди уый хъуыды кӕныс? 1959 азы райгуырди. О, тынг хорз. Тынг хорз, иттӕг хорз. Кӕд амарди уый та? 1906 азы амардис. Хорз. Кӕцы мӕйы? Фӕлӕ мӕй ферухис. Фыццӕгӕм апрелы, фыццӕгӕм апрелы. Мӕ дзы дӕ уарзондӕр ӕмдзӕвгӕ кӕнӕ поэмӕ цу? Эн кустой поэматӕй иу стихӕн тынг багъуыды кодтон. Хатыр, стих иронау куыд у? Ӕмдзӕвгӕ нӕ. Ӕмдзӕвгӕ у, ӕмдзӕвгӕ. Ма цы ӕмдзӕвгӕ у? Ӕмдзӕвгӕ у. Зымӕг нӕ хӕхтӕ цух нӕуӕдзы авторӕй. Дӕ бон у мӕ радзурай нӕ? Зымӕг нӕ хӕхты цух нӕуӕдзы лӕджы ӕмбӕрц ӕруары мит, ӕфцӕгӕй куыннӕ уадздзӕн азы, ихдоныл саразы йӕ хид. Ӕхсӕвӕн нӕм кӕрон кӕм вӕййы, тӕхудиаг кӕм нӕу сӕрд. Кӕмит ыскӕд, зыгуым йӕ лыстӕн, хъӕбӕр ӕдзӕхх хуыссӕн нымӕт. Кӕсыс, Филипп, ныр гӕнӕн ис мӕ дӕ бар нӕ, фӕлӕ ӕрдӕбон Филиппимӕ уӕд цы ӕмдзӕвгӕ кой кодтам. Ма дӕ куыддӕр бафарстам дӕ, цы ӕмдзӕвгӕ хъуыды кӕныс, мӕ дӕ уый радзырдтай. Зымӕджы кой зымӕджы кой дзы кӕнынц, ма зӕгъӕд, зӕгъӕм, ахӕм ӕмдзӕвгӕ исчи радзырдта, кӕнӕ мӕн ахӕм цыдӕр кой кодтам, мӕнӕ дӕхӕдӕг радзырдтай. Ӕз стыр бузныг стӕм, зоныс цыдӕртӕ, ма дзӕбӕх удӕрдтӕ дӕр афтӕ хорз ахуыр кӕм, ӕдӕ ногаз хорздзинӕдтӕ куыд ӕрхӕсса. Дзӕбӕх у, бузныг дӕн. Ӕмӕ мах та ацӕм ӕмӕ адӕмы дарддӕр дӕр афарстытӕ кӕнӕм Митын Дада ӕмӕ Митын чызг чи сты. Хӕйттӕй. Абу хорз, мӕнӕ хом куыд кӕсӕм, цыдӕртӕ уӕй кӕнут. Ныртӕккӕ, ныртӕккӕ. Ма зӕгъӕм, мӕнӕ хом федтон, уырыссагау схуындзынӕ мясо. Ма мын ӕй дӕхӕдӕг иронау стармошкӕ. Мясо куыд уыдзӕн иронау? Видео нам Ай, тынг хорз, тынг хорз, бузныг дын. Загъта фыдызгъӕл. На, не зӕгъӕм, мӕнӕ хой Колино нӕ. Ма иронау нын ӕй зӕгъдзынӕ куыд у? Иронау уыдис, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕз зыдтон, цыдӕр хуынди цыдӕр. Тӕккӕ, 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 кӕдӕй рымысын? Мыртгӕ, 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 мыртгӕ. Мӕ мӕнӕ хом та зӕгъӕм, Петрушко, Петрушко куыд у иронау? Петрушка ницы зонын, фӕлӕ хъӕдындзмӕ мӕнӕ хъуынтхъуро зонын иронау. Хъуынтхъуро, хъуынтхъуро ӕз нӕ зонын. Сыгъдӕг иронау у хъуынтхъуро. Уырыссагау та цы хуыйны? Комо. Укроп. Укроп, комо. Хъуынтхъуро. Укроп. Зӕгъӕм, ом то ис мӕнӕ яйца. Уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы? Рӕвдуӕттӕ. Рӕвдуӕттӕ, рӕвдуӕттӕ. Мӕ мӕ Эй, мӕнӕ хом дӕр уынӕм, мӕнӕ цыдӕр хъазӕнтӕ дзывӕн байдауы, тӕрхъустӕ дзывӕн байдауы, мӕ мӕхӕдӕг ӕй зохту зӕгъын дофарсу зӕгъын заяц куыд у иронау мӕ мӕхӕдӕг зохту. Тӕрхъустӕ, бирӕгътӕ, ӕрсытӕ. Сагтӕ, сӕгуыттӕ. Сӕгуыттӕ, сычъитӕ. Ма зӕгъӕм, Дед Мороз дӕр джывӕн байдау. Ма уый та иронау куыд у Дед Мороз? Уый та у Митын Дада. Митын Дада Снегурочка та? Уый та лӕу. Уый нӕ зонын. Уый дӕр уымӕ вохс лӕу, уый дӕр хуымӕтӕг хуымӕтӕг Митын, уый дӕр фӕлӕ. Митын Митын чызг, Митын Митын чызг. Митын чызг. Хуымӕтӕг ныхас. Митын чызг. Ног аз алчидӕр хӕдзары сӕвӕры иу бӕлас, мӕн ахӕм бӕлас. Мӕ цы хуыйны иронау? Заз бӕлас. Наз бӕлас. Мӕн йӕ сӕрыл та цы сӕвӕрынц? Йӕ сӕрыл та сӕвӕрынц стъалы. Пятиконечный, фондз тигъон. Тынг хорз, бузныг дын. Куыд дзӕбӕх зоны ирон Тынг дзӕбӕх зоны. Хистӕр фӕлтӕры Дӕ бон уӕд нын мӕнӕ ног аз ӕрбаввахс кӕн, мӕнӕ истор фӕракӕн. Арфӕтӕ кӕнын молодежӕн иуылдӕр мӕ асӕргӕ адӕмӕн дӕр. Мӕнӕ ашы бӕстӕр сабыр уӕд. Бузныг дын. Бузныг дын. Ма кӕд, чи зоны, ма ма дӕр исты форст уа, кӕмдӕр мӕн афтӕ ирон, мах мӕнӕ фӕцӕ, ма хъуыды кӕнӕм, ног аз ӕрхӕццӕ кӕн, ма цыдӕр форсты хӕйттӕ цӕм радтам иронау куыд у, ма дӕхӕдӕг ам фылдӕр уынын байдас хабӕрттӕ, цыдӕртӕ ма. Аусы форсти, мӕнӕ нӕ фӕсивӕд, нӕ кӕстӕртӕ ирон ӕвзагмӕ ирон адӕмы йедтӕ ӕгъдӕуттӕ сӕ нӕ ферох кӕной, хайдӕр фӕуой цӕвӕг. Ирон ӕгъдӕуттӕ. Махмӕ ирон зинад у зинад. Мӕ срыздӕхо фӕстӕмӕ куыд уыдыстӕм, хӕйо муд нӕ Зӕрондӕй дӕр мӕ нӕ Хуыцау ахӕм арфӕ балӕвар кӕнӕд. Къахиты райгуырдтӕн мӕ схъомыл дӕр. Фӕлӕ четвертый класс ионгӕ ахуыр кодтам сыгъдӕг ирон скъолайы. Четвертый класс ионг. Ӕрмӕст уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕйы мӕнӕн иууылдӕр уыдысты иронау. Таблица, хаттытӕ, иронау хаттытӕ, вообще иронау иууылдӕр. Нӕхъӕн иронау, нӕ уый тынг хорз у. Никуы зыдтон. Мӕцӕлон худын байдайны заманы фӕстӕ. Уымӕ чи зоны, уымӕй дӕр у ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕзӕгъынц модӕлон ӕвзаг дӕр фыццаджы дӕр хъуамӕ уа бинонтӕй рацӕуа, нӕ бинонтӕ омоной ма стӕй кӕстӕр фӕлтӕртӕ. Дӕр не скъолатӕй дӕр, нӕ ахуыргӕнджытӕй дӕр. Тынг хорз скъола нын уыди, нӕ колхоз уыди имени Коста Хидагурова, нӕ не скъола дӕр имени Коста Хидагурова. Не скъола размӕ уыди Костайы памятник, дӕнджер памятник. Хатыр бакӕн. Памятник загътай, Костайы памятник. Церт. Тынг хорз, бузныг дӕн. Адӕймаг ӕй мӕнӕ мӕнӕ мӕ хъусдарын мӕ уырыссаг ныхӕстӕ дӕр зӕгъын байдам, ӕви дӕр у адӕм афтӕ сахуыр сты. Зонгӕ чи зоны кӕна, зоны, зонгӕ чи зоны кӕна, фӕлӕ дзургӕ кӕнын байдам цаддӕр мӕ нохӕм ныхӕстимӕ. Афтӕ сахуыр стӕм. Мӕ мади фыста писмо афтӕ. Куызиаг йедтӕй дамгъӕтӕ ирон эдыл. Уыди афтӕ, фӕивтой сӕ. Эй, мӕнӕ дӕ писмо ныхас дӕр фехъуыстон, писмо зондзӕнӕ. Фыстаг. Ник, ник, нӕ ӕрцахсдзынӕ, Филипп, нӕ. Ой, зӕгъ, бахъусӕм, доры зӕгъын, исты ныхас ӕрцахсун. Фыстаг, фыстаг. Ӕз сыгъдӕг иронау, четвертый классион, цыппӕрӕм классион иронау ахуыр кодтам. Гуырдзы тӕккӕ бӕстостӕ. Афтӕ. Ныр махӕн дӕр, мах дӕр фӕнды, цӕмӕй ирон ӕвзаг хъӕзныгӕй хъӕздыгдӕр кӕна ӕмӕ ма кӕна мӕгуыр. Мӕгуыр ма кӕна, фӕлӕ хъӕздыгдӕр кӕна, тыхджындӕр кӕна. Мӕ уый тыххӕй та хъуамӕ кӕстӕрты хсӕн апарахат уа. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ афтӕ бинонты хсӕн ыл хъӕуы дзурын. Ма уыдзӕни хорз. Дзӕбӕх лӕг загъта иронау дам Борис куыд у, мӕхӕдӕг ӕй нӕ зонын. Уӕдӕ Филиппы ссардтам нӕхицӕн ног дзырд, кӕцы хъӕуы ссарын. Борис хъӕуы базонын. Борис. Чи зоны, мӕнӕн исчи зӕгъа, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ничи уыдӕй жуап кӕнджени. Балетта мам сыгъдӕг скъоламӕ ничи цыд. Ма то нӕхӕдӕг хъуамӕ базонӕм искуыдтӕ, ахуыргӕнӕг. Борис иронау. Борис иронау. Борис иронау. Бузныг дын, стыр бузныг дын. 100% Мамма ист мӕ телефон, мамма ист дзырдуат. Ма ист дзырдуат. Ма тӕккӕ фенӕм. Ма дзы фенӕм, кӕд дӕр ис тӕлмацы. Бар Барбарис, тырты, Тырты. Базыдтам ӕй. Базыдтам ӕй. Той дӕр базыдта. Цъында ирон дзырд у. Уый ирон дзырд у, уый зонӕм. Дарддӕр цыма Мӕнӕ дзы сом дӕр тъикво, нӕ? Ма тъикво куыд у иронау? Нырма куыд сӕ модамимӕ куы ныхас кӕнӕм, модамы куы фӕрсӕвӕд, нӕхӕдӕг дӕр цыдӕртӕ базондзыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах дӕр дӕснытӕ не стӕм ирон ӕвзаджы пайда кӕнынӕй, мах дӕр ахуыр кӕнӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ цыдыстӕм, фӕлӕ мах дӕр уый фӕндыд, цӕмӕй ирон ӕвзаг дӕр сахуыр кӕнӕм. Мӕ нӕхӕдӕг куыд ахуыр кӕнӕм, не афтӕ, нӕ кары адӕм дӕр немӕ афтӕ ахуыр кӕной. Кӕнӕ нӕхи фоксы зонӕм, уый иннӕ адӕмӕн дӕр кӕд цыдӕр нӕ зонынц, уый зӕгъӕм. Ма кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах цы нӕ зонӕм, уый та махӕн бацамондзысты. Мӕнӕ отстӕккӕ дӕр бирӕ ног дзырдтӕ базыдтам. Сметана, на сметана зондзӕнӕ куыд у? Ӕхсӕрӕсӕр. Хсӕрсӕр тамах дӕр бирӕ уарзӕм. Цӕдӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд нын нӕ телеуынады кӕсджытӕн дӕр иу арфӕ куы ракӕнис, ног аз ӕрхӕццӕ кӕнӕм, ацын иу арфӕ куы ракӕнис. Хӕццӕ кӕнӕм, алкӕуыл дӕр дзӕбӕх нӕ ссават нӕнизӕй. Сами главный нӕнизӕй ссават адӕймагыл уымеддӕмӕ алцыдӕр. Зӕрондагъаз, зӕрондаз фыдбылыз тохасӕд. Хорз, дада, стыр бузныг. Стыр бузныг. Бузныг уын, стыр бузныг уын, дзӕбӕх ут. Свалатта бухурс. Иронау зонут. А, махастадын. Филипп. Дзӕбӕхӕй зонут. Алау мамма дӕр. Уарзыс иронау сапна? Уӕд ма дзуапп кӕн, куыд у снеговик иронау? Тимбалалыгъди. Ама Ирацума. Баввахс ма нӕм учитель. Хӕстӕгдӕр нӕм рацу. Афтӕ нӕм. Митен митен дада куыд у иронау? Митен дада. Куыд у иронау митен дада? Иронау. Борай, борай загътут, цӕмӕй. Гыццыл бахъӕлдзӕг уый. Куыд у, уӕдӕ зӕгъут? Цӕй, нӕ зӕгъут, митен дада иронау куыд у? Кӕнӕ чи у? Ӕви цӕй ма хӕргӕ у? Дед Мороз. Дед Мороз. Тынг хорз. Ма Снегурочка та? Уый дӕр митынӕй райдайы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, логикон ӕгъдауӕй хъуыды кӕнӕм. Митынӕй райдайы. Митын? Куыд? Нӕ, бабо нӕ. Митын чызг, чызг. Митын чызг. Митын чызг. Ну, мой фарста лӕппутӕ уартӕ, уыцы бӕлӕстӕ, цы хуыйнынц иронау куыд у? Юлко, иронау куыд у? Нос. О, нос бӕлас, тынг хорз. Нос бӕлас. Нос бӕласы сӕрыл фӕкувӕн байда. Цӕвӕн байда. Уырыссагой, уырыссагой. Звезда. Звезда, звезда куыд у иронау? Te зонды дӕр. Це хорз загъта. Фӕкастысты ӕм бахъусын кодтой. Уый та у стъалы, иронау та у стъалы. Стъалы, кӕцы классы стут? Шесты. Восьмой. Ӕхсӕзӕм. Ӕхсӕзӕм ӕмӕ ӕстӕм, нӕ? Кӕцы, кӕцы скъоламӕ цӕут? Фыццӕгӕм. Фыццӕгӕм скъоламӕ. Фыццӕгӕм скъола ахуыргӕнинӕгтӕ нын нырма никуы фембӕлдысты. Мӕнӕн де мбӕлттӕ дзуапп кодтой, мӕнӕн ды дӕр исты зӕгъ. Зӕгъӕм, де мбӕлттӕ цы бафарстам, рацыд ма. Сымах цы бафарстам, уыдон нырма дӕр хъуыды кӕнут. О, мадам, мӕнӕ микрофон ратдзынӕн. Мӕ бафарс дӕхӕдӕг. Филипп, гыццыл ма дӕр рахизӕм, мадам ӕндӕр фӕндаг радтам. Ма тӕккӕ ӕрфарстытӕ кӕнут, уе мбалы дзӕбӕх. Иронау Дед Мороз чи у? Снегурочка та? Гыццыл мӕ афтӕ дӕр. Снегурочка та? Митын чызг. Ӕз ахстӕн ныр, мӕн чи ма суадздзӕн? Цӕмӕн хъӕуынц мӕ ном, мӕ кар? Сӕттон, гъе ма сӕттон цы ратдзӕн? Тӕрхон кӕнут, ӕз дӕн лӕгмар. Нӕ тӕрсын фидиссаг мӕлӕтӕй. Цыдтӕн ӕм тынг рагӕй ӕргом. Мӕ чъизи, саучъилон ӕргъом, мӕ тугдзых сӕфсӕрдӕй йӕ мӕтӕй куыд фервӕзон ӕлдӕн ӕдзух. Фӕнды мӕ искуы давд фос уаргӕ, ныккӕнӕд ме мкъӕрныхтӕ хурх. Фӕнды сымах мӕ фӕудыл райгӕ. Адон сты Хетӕгкаты Леоны, Леоны фырт Къостайы поэмӕйы тӕрхоны раз. Цавӕр ныхӕстӕ дзы загътон? Дзӕбӕх, дзӕбӕх поэмӕ у, мӕ сымах дӕр бакӕсут. Ныр сӕм мах дарддӕр Вадим дӕр рацыди, мӕ разы лӕууы, мӕ алӕвӕрд исӕм фӕстаг выпуск. Выпуск нӕ, фӕлӕ фӕстаг, фӕстаг рауагъд, фӕстаг рауагъд. Дӕ бон хорз. Дӕ бон хорз. Дӕ бон дӕр хорз. О. Кӕй ма ныхас кӕнон? Куыд официалон Кӕимӕ дӕ фӕнды уыимӕ? Дӕ ном мол нын зӕгъ куыд хуыйныс? Алан. Алан, ӕнхъӕл дӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон театры актертӕн сӕ иу дӕ. Раст, растӕй базыдтай. Уӕдӕ ды ирон ӕвзагӕй пайда кӕныны дӕсны уыдзынӕ. Кӕд нӕ та хорз Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕ бон у мӕнмӕ гӕсгӕ лӕг нӕ фенын байдауы, къуыдайрагау дӕр фӕдзурыс, стойнагау дӕр фӕдзурыс ӕмӕ ма Сыгъдӕг ирон ӕвзагау дӕр Сыгъдӕг иронау. Мӕн цы ныхас бынтон нӕ хъуаджы загътай сыгъдӕг ирон ӕвзагау. Эй, кӕсай, дӕ цыдӕр фӕфарстам сыгъдӕг иронау, нӕ? Афарстам дӕ сыгъдӕг иронау. Сыгъдӕг. Зӕгъӕм, хуымӕтӕг фарст у, фӕлӕ йӕ хъуамӕ зонай. Дед Мороз куыд у иронау? Митын дада. Митын дада Снегурочка? Дӕр уымӕ гӕсгӕ афтӕ. Зонын ӕй, зонын, фӕлӕ мой рох ис. Зонын ӕй мӕ зоныс. Митын, афтӕ райдайа? Митын чызг. Митын чызг. Тынг хорз, тынг хорз. Мӕ махӕн фарстатӕ Снежинка-та куыд у иронау? Снежинка раззагӕй нӕ зонын. Бацӕуын ӕмӕ Филипп. Бацӕуын ӕмӕ Митын. Фыццаг дӕр зӕгъдзынӕ Митын. Миты тъыфыл. Митын. Миты тъыфыл. Миты тъыфыл. Афтӕ истӕимӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ ма мохӕм техникоимӕ мӕ гӕсгӕ, зӕгъӕм, цыдӕр ног ныхос нӕ ӕмӕ дӕ фӕнды мӕ тохт бахъуыды кӕной, нӕ миты тъыфыл. Истӕимӕ уырыссаг гауайы зӕгъдзынӕ социцировать кӕн, нӕ миты тъыфыл. Тъыфыл зӕгъӕм, нӕ мӕ цӕмӕй цундӕрӕй бахъуыды кӕной, истӕимӕ сет кӕн ма, цӕмӕй цундӕр уа. Кӕс ма, театр ахуыр кӕныс ӕмӕ Ахуыр нӕ кӕны, ахуыр дзы кӕны Сели. Ахуыр дзы бох кӕнӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ бохуызтӕ искуы астӕуккаг дуӕрттӕ искуы бохуызтӕ мидӕмӕ. Кӕс астӕуккаг Сӕйраг бахизӕнӕй, сӕйраг бахизӕнӕй. Сӕйраг бахизӕнӕй. Бохуызтӕ ӕмӕ дзы рахиз фарсӕй дӕр искӕй дӕр нӕ голи фарсӕй дӕр. Ӕрдӕбон куы загъта индомӕ, куыд кӕсуй, мӕнӕ домӕм афтӕ кӕсуй. Мӕ уым дӕр афтӕ ко кӕсой. Уӕд Георгий Хетӕгкоты Леоны фырт Куста мӕ иннӕрдӕгӕй та Абайты Васо. Абайты Васо Уцергей фӕндаги нӕ форс Кокасадзе йӕ цырти. Уый Абайты Васо. Фӕлӕ Кустайы дзы хъуыды кӕныс, нӕ? Кокасойы рохисӕттӕ Куста. Мӕ иннӕ та у Баххуыс кӕнӕм Филипп кӕс ахӕм фарста, ахӕм фарста дын ратдзынӕн, кӕцы дын гӕнӕн ис мӕ баххуыс кӕна. Ирон драматургийы бындурӕвӕрӕг чи у? Ирон драматургийы бындурӕвӕрӕг у Брытъиатӕ Брытъиатӕ Елбыздыхъо. Брытъиатӕ ӕмӕ цӕвӕццӕн ӕви? Елбыздыхъо. Мӕ Брытъиатӕ Елбыздыхъойӕн исты пьесӕтӕ зоныс? Студент кодтан, ӕрчъыхъазыдтӕн йӕ пьесӕты, фӕлӕ сӕфты ном хъуыды кӕнын Цы пьесӕтӕ сты, уый нӕ хъуыды кӕныс. Зӕгъӕм, Моймули рухсаг гостат ирон театр. Нолимтӕ. Нолимтӕ. Кӕнӕ Уӕрӕседзау. Уӕрӕседзау. Дзӕбӕх дзохты таротте кӕй зӕнӕ кӕвзар нӕ уыдысты. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд иуар фӕрокӕн, ног аз ӕрхӕццӕ кӕн. Ды зӕрдорӕхст лӕппу дӕ куыддӕм кӕсӕм, мӕнӕн исты ныхӕстӕ зӕгъ. Хорз лӕппутӕ. Ног ӕрдзы хорзӕх уӕлӕт алкӕй дӕр уӕ сӕрӕнбон бирӕ, чидӕриддӕр фӕндтӕ уын ис, асадзын куыд схӕстой Хуыцауы ахӕм амонд раттӕд. Дзӕбӕх мӕм рацыд. Бузныг. Бузныг дын, Алан. Бузныг. Проектӕн дӕр желаю удачи. Бузныг. Бузныг. Дзӕбӕх. Дзӕбӕх у. Нӕ А. Олӕвӕрд нӕ зонут. Ирон ӕвзаг пропаганда кӕнӕм, парахат кӕнӕм. Бойдос мӕ гӕсгӕ. Ма сам бойда изӕры Хуыцаубон. Хуыцаубон форосохотел YouTube дӕр вӕйн бойда ма ирон каналӕй дӕр сам бойда. Сӕйраг темӕ нын заводи Хетӕгкаты Леоны фырт Къоста ма скъоладзаутӕ разылдыстӕм, фарстам ис ӕмӕ нын ерын горӕты нӕ кенсад нӕ радынӕй дардӕй хъӕр кӕнын байдайынц. Къоста райгуырдис ахӕм махӕм азы. 1805 фарастӕм азы. Зыдта йӕ дӕхӕдӕг. Вивек Христармау. Дзуапп нын кӕндзынӕ дӕхӕдӕг зӕгъӕм исты фарста дӕм радтон ма. Хетӕгкаты Къоста кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныхас ацыди Зӕгъӕм йӕ чиныг. Йӕ чиныг Ирон фӕндыр. Де мдзӕвгӕтӕй исты хъуыды кӕныс? Исты ма нын дзы радзур, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Фестроистобайлӕгау ӕхца планетӕхи ӕмӕ Хуыцаумӕ скув, фӕзӕгъдзӕн дӕлмӕхи. Зондамонӕгмӕ хъус, цы зӕгъа, уый-иу кӕн, зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй кус ӕмӕ баззай лӕгӕн. Ацы ныхӕстӕ нӕ исрӕфтӕ куы хъуыды кӕнат, хуымӕтӕг зынынц, фӕлӕ дзы цы хуызӕн оппи мидӕгӕй? Тынг дзӕбӕх опци ис. Хорз ныхӕстӕ сты. Ног азы шы ныхӕстӕй зӕгъӕм, елкъотӕ, Дед Морозтӕ, уыдон иронау зонут куыд сты? Митын Дада. Митын Дада, Снегурочка? Назбӕлас, елка, Снегурочка та? Митын чызг. Митын чызг расту. И фарстам кратикам назбӕласы цъуппыл цыдӕр вӕййын байдайы мӕ цы у? Звезда. Иронау та? Стъалы. Стъалытӕн хорз ма зӕгъӕм, со куыд сты олени? Митын Додӕн вӕййын байдайы оленьтӕ, нӕ? Мӕн куыд сты иронау та зӕгъӕм? Сейчас ферох май. Согтӕ, согтӕ. Ӕмӕ пингвинтӕ? Медазона. Пингвин зонут. Мӕнӕ уол дӕр ахъуыды кӕнут. Зӕгъӕм ӕй, уӕхӕдӕг стут тӕлмацгӕнджытӕ, нӕ? Ӕмӕ хъуамӕ пингвин стӕлмац кӕнат. Уӕдӕй куыд стӕлмац кӕниккат? Худӕг цӕуӕг маргъ. Ганани. Аришвили, я талмот, се пингвинӕн сын сӕ тӕлмац дӕр зӕгъӕм. Зӕгъӕм сын ӕй, пингвин у полярон, полярон денджызы маргъ. Полярон денджызы Кӕйос ныхасы, Нина? Ма зӕгъӕм... Нӕуӕг дзырд уын загътон, фӕлӕ дискус пайда кӕндзыстут. Мӕ къухы тетрӕдтӕ ис, мӕ цыдӕр мӕм бирӕ цыдӕр, мӕ дӕр бирӕ, фӕлӕ дӕуӕн модзы дӕ сумка куыд у иронау зӕгъ-ма? Дӕ чырыны. Да, чырын, иду, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сундук нӕу чырыны. Мӕ Фӕлӕ сумка, сумка дӕр имӕ мӕ гӕсгӕ гӕнӕн ис схонын, нӕ? Бирӕ тетрӕдтӕ дзы ис, нӕ? Ӕмӕ Ирон ӕвзагимӕ баст уӕндзӕни ци? Цы? Ирон фӕндырдӕм. Кӕс ма куыд цымыдисон. Дӕ уарзон дӕр ӕмдзӕвгӕ дзы цы у? Афтӕ ма зӕгъ, ӕмӕ нӕ зоныс. Ирон фӕндыр мыхуыры кӕд рацыди? 1890 ӕстӕм азы тынг раст. Нӕуӕгдӕр информаци ис 1890 фарастӕм аз. Остӕм дӕр ӕй хонынц, фӕлӕ растӕрдӕм у фарастӕм азы. Мӕ зӕгъӕм ирон фӕндыр. Нӕ дӕ уарзондӕр ӕмдзӕвгӕ дын дзы цы у? Иуылдӕр. Мӕн афтӕ зӕгъӕм, кӕсы сайна, мӕн афтӕ бакодтой, чиныг байгомӕй кодтой мӕ уыныс. Мӕ дзы фылдӕр дӕ зӕрдӕ цӕмӕ у охстары? Ныстуонмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зондзынӕ хи ныхӕстӕй, нӕ? Бакӕс ма нын дзы. Давун ма нын ӕй бакӕсай. Ныббар мын кӕд иу дӕм мӕ зарӕг, Кӕуӕгау фӕкӕса мыййаг. Кӕй зӕрдӕ нӕ агуры хъарӕг, Уый зарӕг дӕхи фӕндиаг. Ыззылӕг къаддӕр куы дарин, Куы бафидин искуы мӕ хӕс, Уӕд афтӕ ӕнкъардӕй нӕ зарин, Нӕ хъусит мӕ кӕуын хъӕлӕс. Тынг хорз, бузныг дын. Ды то разурдзынӕ. Дӕн то дӕ уарзондӕр ӕмдзӕвгӕ цы у? Мӕ уарзондӕр ӕмдзӕвгӕ Иу дӕр мӕ зӕрдӕмӕ ссарынц, фӕлӕ сӕ ӕппӕты фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ сӕ фӕндараст. Тобовси. Фӕндараст фервӕзтӕн ӕмӕтӕй, Хуыцау ма цӕмӕй уӕлдом, мӕрдты дын хай уыдзӕн дзӕнӕтыл, уӕлӕуыл баззайдзӕн дӕ ном. Лӕппуйӕ базарынмӕ цардтӕ, мӕстджынӕй адӕмы мӕстӕй, ӕхсӕв цырагъдарау фӕхаттӕ. Къоста йӕ чиныг у фӕндыр, мӕ Къоста тӕхӕдӕг кӕд райгуырди, уый зонут? 1505 фарастӕм азы. Тынг рост кӕдӕм Нӕ зӕрдӕтӕ нын барухс кодтат, кӕй зӕгъын Нӕ зӕрдӕтӕ нын тынг барухс кодтат, кӕй зӕгъын Мин фарастӕ ма йӕ мӕй та кӕцымӕ райгуырди, зӕгъӕм? Фынтӕсӕм октябры. Фынтӕсӕм октябры кӕдӕм орди? Фыццӕгӕм апрелы. Фыццӕгӕм апрелы. Тынг хорз. Ӕз ӕнхъӕлдтон, за юридический ахуыр кӕнут ма зӕгъын, ӕрмӕст юридикон хабӕрттӕ зондзыстут. Сымах та кӕй зӕгъын, ирон хабӕрттӕ дӕр зонут ма уый тынг хорз у. Ныр кӕд гӕнӕн ис, Филипп, уӕд чысыл рекламӕйы бар дӕр бауадзӕм. Цавӕр реклама? Махӕн нӕ проект хуыйны Алӕвӕрд А. Кӕсӕм. Уӕд кӕд гӕнӕн ис, уӕд нын алӕвӕрдӕн цалдӕр ныхас зӕгъ. Алӕвӕрдӕй цы хъуыдытӕ райстай дӕхимӕ ма дзы цы райстай дӕхицӕмӕ? Тынг дзӕбӕх алӕвӕрд у. Адӕм дзы фылдӕр базонынц. Тынг цымыдисон кӕсын водол кӕм фӕкӕсын. Бирӕ стӕртӕджы базонын. Тынг. Зӕгъӕм, Теодоровайы бойдос. Куыннӕ. Фӕстӕ кӕд уыдтӕ? Тынг раджы Антигономӕ кастӕ. Тынг раджы Антигономӕ кастӕ. Мӕ куыд дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди? Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Сӕйрагдӕр архайӕг кӕй бахъуыды кодтай, дӕ зӕрдӕмӕ чи фӕцыди? Антигона кӕй чи хъазыди. Ног аз нӕм ӕрбаввахс кӕны. Ма исты ногазон фарстытӕ радтам. Кӕс-ма йын, зӕгъӕм, елка куыд у? Нос. Нозмӕ новогодняя елка та? Наз у ел, гыццыл дӕр бараст кӕндзынӕн. Фӕлӕ йӕ бӕлӕстӕй наз бӕлас. Наз бӕлас. Наз бӕлас. Новый год куыд у иронау? Нагос. Бӕласӕн йӕ цъуппыл цы вӕййы? Звездочка. Иронау та? Звездочка, раст у. Иронау? Столы. Иттӕг хорз. Столы, нӕ? Цыдӕртӕ мол вӕйм бойдона, ёлгӕ. Наз бӕлас. Игрушкатӕ ума. Цы хуынынц? Игрушкатӕ. Хъозантӕ, иронау та сӕ схуындыстӕм хъозантӕ. Зӕгъӕм, Дед Мороз, Дед Мороз куыд у иронау? Митын дада. Митын дада. Снегурочка? Фӕлӕ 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 моцумо зӕгъ. Ницы дзурын, ницы дзурын. Логикон ӕгъдауӕй лохъоды кӕн. Логикон ӕгъдауӕй. Одимаг. Скӕ кӕн. Митын чызг. Митын чызг. Цы митын чызг? Снегурочка. Снегурочка, ага, цалдзӕ тыхсыс. Эрма, иу цыдӕр фӕразын байдайӕм зымӕгы. Афтӕ, снеговик ума. Снеговик иронау куыд уый зонут? Снеговик нӕ зонут. Алцыдӕр баст у митимӕ, ӕцӕг махмӕ мит нӕй, фӕлӕ зымӕгмӕ ног аз митимӕ баст у. Куыдӕй? Тымбыл мит. Тымбыл мит ума снеговик, нӕ? Ноджы лӕхъуыды кӕнӕм. Ахъуыды ма кӕнӕм ноджы. Цы хъуыдытӕ ма дӕм и зӕгъӕм? Афтӕ уырыссагӕн ма гӕнӕн ис схонын. Цы схонис дӕхӕдӕг? Чысыл дын феххуыс кӕндзынӕн дӕ хъуыдыйӕн. Уырыссагау гӕнӕн ис схонын ӕндӕр хуызӕн. Афтӕ снеговик нӕ, фӕлӕ снежный человек, например, зӕгъӕм. Снежный человек. Эрен, снежный человек, ирон ӕвзагмӕ. Митын адӕймаг. Эрен, фаив. Адӕймаг фаив. Митын ӕртӕ Митын лӕг. Митын лӕг. Митын лӕг. Митын лӕгӕн йӕ сӕрыл цы вӕййын бойдой? Цыдӕр хъул вӕййын бойдой йӕ худ, худ, худ дӕр нӕ вӕййы, худ. Ма томо йӕхи йӕхи худы фӕнды скӕнын фӕнды. Микрофонмӕ бодор цыдӕртӕ дзуры. Цы дзуры? Морков. Морков. Загътой Морков, Филипп. Ныр сӕ хъӕуы фарсӕн. Морков иронау куыд у? Хъӕдындз. Хъӕдындз? Хъӕдындз ӕндӕр цыдӕр у. Зӕгъӕм мын ӕй нӕхӕдӕг. Морковь у уӕрӕдзы. Уӕрӕдзы. Уӕд афтӕ. Цыдӕр мол вайм бойдо я сарын, на? Ӕрдӕбонӕй куы Тости. Тостил вӕййы. Уымӕ ведро. Ведро. Ведро, ведро вайм бойдо. Ма ведро та куыд у иронау? Я зоню. Нӕ йӕ зоныс. Уӕдӕ дын мӕнӕ... Мох дӕр нӕ зонӕм. Но, мох ӕй зонӕм, кӕй зӕгъын ӕй зонӕм. Мӕ нӕ зӕгъдзынӕн, зӕгъын ӕй цӕмӕннӕ. Цӕмӕннӕ зӕгъ. Мӕн фӕнды, цӕмӕй йӕхӕдӕг искуы ссара. Кӕмӕй хъуамӕ ссара? Искуы. Дзырдуат исы, дзырдуӕттӕм исы. Дзырдуат та у словарь. Словарь. Цы телефон дӕм и? S10 плюс. S10 плюс цу. Цыдӕр там ранымадта. Samsung Samsung хъуамӕ уа дзырдуатмӕ, эден ӕвӕй бойда Play Market Play Market Play Market ис мӕ дзырдуат. Мӕ зӕгъӕм исты ныхас фехъуыстай уырыссаг ныхас, мӕ дӕ фӕнды иронауӕй базонай цы уый. Уӕд ӕй уым ныффыстай, мӕ дын ӕй сгӕпп ласдзӕни уыцы ныхас. Мӕ федтай мӕ зоныс. Ага. Куыста кӕд райгуырди? 1859 азы. Кӕд амарди? 1906 азы. Ой, зонынц ӕй. Хъӕлдзӕг фарста мӕм ис, Филипп. Полярон денджызон маргъ сымахмӕ гӕсгӕ цы у? Уырыссагау куыд уыдзӕни? Полярон денджызон маргъ. Ахъуыды кӕнут дзӕбӕх. Маргъ цъиу. Маргъ цъиу. Полярон. Дарддӕр? Кӕмдӕр. Нӕ, полярон. Цӕры, полярон куыдӕй бамбӕрстой, Северный полюсы кӕнӕ Южный полюсы? Оцанда хъӕуы. Полоткома, ӕвӕццӕгӕн Хъозанта. Цӕй хӕстынӕй зӕгъӕм, полярон денджызон маргъ у пингвин. Пингвин. Пингвин, пингвин. Тынг хомӕ хорз утӕ да, тохт кӕнут, бузныг уӕ. Дзӕбӕх ут, лӕппутӕ. Дзӕбӕх ут. Ирон адӕм рацыдысты тыхджын бирӕ фыдыбӕтты сӕрты, федтой зындзинад, тох ӕмӕ царды уӕз, ӕмӕ уӕддӕр нӕ фӕкодтой рох сӕ фыдӕлты ӕвзаг, кӕцы абоны онг фӕхӕццӕ махмӕ дӕр ӕмӕ кӕцыйыл мах дӕр ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ дзурӕм. Уӕ бонтӕ хорз, мӕ ном у Хъыргъыты Фатимӕ, цӕрӕм Канадӕйы ӕмӕ сӕрмагондӕй кӕсын Кокойты Эльзӕйы ӕмдзӕвгӕ «Цӕй диссаг дӕ, мӕ Ирыстон». Цӕй диссаг дӕ, мӕ Ирыстон, куыд адджын у дӕ уынд! Цӕй зынаргъ дӕ мӕ зӕрдӕйӕн, куыд дын ӕй зӕгъон, куыд? Куыд дын уарзын дӕ хурыскаст, сӕууон ӕртӕхты худ, Дӕ алы дзыкк, дӕ алы къупп, мӕ цин ӕмӕ мӕ уд. Дӕ уӕлвӕзтӕй цъӕх булӕмӕргъ куыд ныззары фӕрнӕй. Мӕ Ирыстон, зӕххы цъарыл дӕуӕй зынаргъдӕр нӕй. Ирон ӕвзагыл хъӕздыг литературон радзырдтӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ ӕмбисӕндтӕй. Ныр дзӕгъӕлы нӕ фӕдзурынц, ома йӕхицӕй чи кӕны худинаг, уый искӕй цӕстыдӕр худӕнӕй кӕуинаг у. Йе взаг чи нӕ уарзы, уый йӕ зӕххӕй хус сыфтӕрты аргъ дӕр нӕу. Уӕ бон та хорз уыдзӕн Хуыгаты Виктория ӕмӕ сӕрмагонд алӕвӕрд Ӕй ӕнкӕсӕн Дзамболаты Хазбийы ӕмдзӕвгӕ Амонд. Ӕз нӕ зонын, цы фӕхоны амонд, искуы исчи куы фӕкӕны арфӕ, фӕлӕ зонын, кӕйдӕр фарнӕй абон, уый цӕттӕйӕ кӕй нӕ рхаудзӕн арвӕй. Ныр кӕддӕрау чысыл саби нал дӕн, цардӕй федтон цыдӕртӕ нӕ зӕххыл, ӕмӕ иуӕй-иу уцӕй хӕстхъалтӕн, ыстӕй амондджын фестут нӕ зӕгъин. Мӕ мадони фӕкӕсы уӕрӕхдӕр, цӕрми фесты мӕнӕн уӕд цӕстысындз, куыстфӕуӕвгӕ хид дзы ӕртӕхтӕ, хусфӕд уадзгӕ мӕ ныхыл куы сусынц. Ӕдзӕггад цард мӕ сӕрмӕ нӕ хӕссы, никуы никӕуыл рацыдтӕн хинӕй. Ӕмӕ амондджын уымӕн фӕкӕсын, ӕз тыхсахат дӕр арӕх мӕхимӕ.